Nyusu yang banyak ya, Tong, biar cepet gede. Siapa tahu kalau udah gede jadi avatar pengendali BBM, biar harga BBM tetap stabil. Hehehe, bisa aja gue ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk, masuk. Eh, Lucky. Iya, Pok. Lah, sepi banget ini. Si Abdul mana, Pok? Udah berangkat kuliah dia, Ki. Wah, hebat lu, Pok. Apa bisa nguliahin anak? Hebat lah, gue gitu loh. Iya, Pok. Niat dan tujuan saya kemari mau ngasih ini, Pok. Apaan itu, Ki? Ini, Pok, soal catatan tanah almarhum Baba yang di Udik. Oh, iya. Emang udah kompak semua? Udah, Pok. Nah, jadi almarhum Abang Sani kebagian 200 hektar sesuai kesepakatan adik-adiknya. Hah? 200 hektar? Yang bener lu, Juki. Tanah kongnya dur 1000 hektar. Masa babanya bagian 200? Ntar dulu, Pok, sabar. Jadi, tanah yang 1000 hektar kebagi jadi 4. Bang Sani 200, si Jem 200, si Keling 200. Nah, saya 400, Pok. Lah, ngapa jadi gedean lu? Kan abang lu yang paling tua, Ki. Lu bagaimana sih? Iya, saya paham, Pok. Tapi kan selama ini saya yang ngurusin, Pok. Saya yang jagain, saya yang bayar pajak. Bang Sani mah kagak tahu menau, Pok. Iya, gue tahu. Tapi dulu abang lu pernah ngomong sama gua pas masih hidup. Leha, ntar kalau Abdul udah gede, bilangin kalau jatah tanah gua yang 400 hektar buat dia. Tapi jangan dijual semua. Kasih lapak buat kuburan keluarga sama kuburan umum biar berkah. Begitu katanya. Iya, itu kan cuma ucapan, Pok. Lah ini saya punya datanya nih. Kalau misalnya saya kasih Abdul 400 hektar, yang lain pada protes, Pok. Siapa yang protes? Coba mau kemari, gue pengen tahu. Ada udah caranya. Ya udah, tolong ditandatanganin ya, Pok. Kagak mau gua. Lah, lu begitu, Pok. Lu kan cuma ipar di sini. Oh, jadi mentang-mentang gua ipar, gua kagak dihargain gitu. Sambut gledek. Nyesel gua ke toko emas, dia ngecek tembaga doang. Ada gua mah emas tua kali. Udahlah. Siapa yang protes? Coba mau kemari, gue pengen tahu. Lah, lu begitu, Pok. Lu kan cuma ipar di sini. Ntar dulu dah. Suara apa itu? Ramai bener. Kayak suara mbok gue ya. Wah, iya bener, mbok gua. Kagak terima gua pokoknya. Ada apa ini? Abang lu kagak dihargain, Den. Abang gua? Abang Kadir? Apa Bang Sani? Pokoknya, lu mau apa kagak, tetap jatah abang gua segitu. Udah, gua gak mau ribut di sini. Intinya, semua udah selesai notaris. Permisi. Gue sumpahin dicekek apa lu sama abang lu. Maksudnya bagaimana sih, Pok? Gua gak paham ini. Jatah tanah abang lu ditilep, Den. Ditilep? Oh iya, baru ingat gua. Itu si Jugi kan yang adanya Bang Sani ya? Iya, Den. Tanah 400 hektar jadi 200. Buset, kebanyakan itu nilepnya. Ya, dia pingsan. Pak, Pak, Pak. Pok, ada saus, Pok. Ada, Meng. Emang buat apaan lo? Bini saya mau nyembur daging, Pok. Lah, nyembur daging mah pakai kecap, Meng. Masa pakai saus? Tapi bini saya nyuruhnya beli saus. Salah dengar kali lo. Dari zaman dinosaurus masih ada juga nyemur pakai kecap, bukan pakai saus, Meng. Iya lo apa, Pok? Coba tanya lagi bini lo. Ntar kalau salah, lo juga yang domelin. Ya udah, saya tanyain bini saya dulu dah. Meng, Meng, gua kecapin lo. Hai. Lah, kok ada lu, Mang? Nyalu no, pingsan. Hah? Pingsan? Coba masuk ke kamarnya, Neng. Iya, Bang. Pingsan ngapanya gua, Mang? Sebenarnya Gua kurang paham dengan apa yang terjadi dan untuk menjadi sebuah insan, wer. Ya ilah, yang bener apa, Mang? Ngomongnya. Intinya tadi mamang lu si Juki kemari. Dan entah mengapa mereka berdebat dan sehingga itu nya lu nangis. Terus pingsan dia. Wah, kagak salah lagi nih mah. Ayo ngikut gua, Mang. Ngikut kemana? Udah yuk. Lah, gua lagi tugas ini, wer. Kagak lihat lo, gua pakai seragam kebanggaan. Oh, yaudah, gua ngajak Mang Tolai aja dah. Ntar gua upain gope. Buset ya, ngapain orang lain lu upain? Kan ada gua mamang lu, wer. Yaudah, ayo ngikut. Siap, 86. Neng, jagainnya bentar ya. Abang ada urusan dulu sama Mang Godan. Iya, Bang. Ayo, Mang. Op, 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 op. Mau kemana lu? Gua mau ke situ doang, bentaran. Iya, kemana tujuannya? Kemana, wer? Gua mau ke Udik, Mang. Ada urusan. Ke Udik? Buset, jauh itu medet. Sama aja lu, bolos tugas. Ya ilah, kan masih ada elu yang jagain CS. Gua paling sejam doang. Mata lu sejam. Kagak bisa. Enak aja lu, gua yang jagain gaji lu utuh. Ya ilah, perhitungan buat lu sama temen. Ntar pulangnya, gua beliin baju gua rasa melon dah. Gua agak doyan. Rokok udah sebungkus. Rokok gua masih banyak. Teman sumber geledek. Gua kasih sepeda. Duit gua masih banyak. Buset dah. 200 dah, 200. Aduh, bener-bener keras pala lu, Den. Sesuai julukan, pala besi. Yaudah, cepet lagi dah. Buset dah, rugi gua. Diupainnya gope, nyogok lu 300. Udah lu yang ngikut nih. Udah ntar gua tambahin. Keburu sore ini. Nah iya, keburu sore. Udah kita sono, buruan. Taman sambar geledek. Assalamualaikum. Mang, Mang juga. Waalaikumsalam. Abdul, ngapa Dul? Enya gua lu apain apa pingsan? Lah, kagak gua apa-apain. Kagak diapa-apain, masa pingsan? Udah ngaku aja, Mang. Enya lu kagak terima sama data yang gua kasih, Dul. Data apaan? Lah, emang lu kagak dikasih tahu? Kagak sempet nyet-nyet gituan gua. Gua langsung emosi pas taunya gua lu bikin pingsan. Ingat, Mang, gua masih menghargai lu karena lu adanya baba gua. Lah, bahasa lu begitu. Jadi lu mau marah sama gua? Marah lah. Anak mana sih yang kagak emosi, emaknya disakitin? Udah, jangan pakai emosi. Lu dengerin, Dul. Gua udah berbaik hati ya sama lu. Kalau gua agak mikirin lu, kagak bakalan gua kasih jatah tanah lu. Jatah 400, jadi 200. Itu mah bukan ngasih, Juki, tapi nilep. Apa lu kata, Man? Iman, lu jangan ikut campur ya sama urusan keluarga gua. Gua gak ikut campur sama urusan warisan lu ya. Tapi lu udah melukai hati empok gua tercinta. Jadi masalah ini masalah gua juga. Paham lu? Oh, jadi lu kemari mau nantangin gua berdua? Punya nyali juga lu ke kandang singa. Baru di bang singa, bahaya gua telen. Sini lu maju. Waduh. Lah, emang lu doang yang punya singlet? Sini lu. Mang, tahan Mang, tahan Mang. Banyak bacot, kiat. Makan tuh, Aduh, makan aduh, nih, aduh. makan terus, makan lagi. Aduh. Maling. Makan Waduh, tuh, Mang. makan nih, makan terus, makan lagi. Duernya mana, Neng? Keluar bentar, Mak, sama Mamang. Mamang? Mamang Godan yang botak? Iya, Mak, yang botak. Mau kemana katanya? Gak tahu, bilangnya bentar doang. Wah, keudik ini dia. Marahin Juki sama Goden. Udah pasti berantem ini dia di sono. Berantem kenapa, Mak? Urusan keluarga, Neng. Mungkin Duer sama Mamang lu kagak terima. Ngeliatnya dibikin pingsan. Oh, begitu. Terus kalau beneran berantem gimana dong? Lah, kagak mengapa. Bagus itu. Itu namanya berbakti sama nyak. Lagian udah pasti menang, dia kan berdua. Oh, bagus deh. Aduh, aduh. Kena aku dijebak sama Juki, War. Kan udah gue bilang, Mang. Tahan, Mang, tahan. Aduh, biji gua masih ada apa kagak ini ya? Sebenarnya gue mau bantuin, Mang, dari awal. Tapi gue takut warga pada keluar semua. Untung pas dia teriak maling, baru tetangga-tetangganya doang yang keluar. Kalau habis kampung mah, habis kita, Mang. Tinggal pala sama bibir doang. Sial jangkalan bener Juki. Kagak sanggup lawan gua, pakai segala teriak maling. Udah yuk, gua anterin berobat dulu lu. Kagak udah, beras aja sama duit, War. Buset. Yaudah ntar, gua kasih. Ayo, gua takut lu ngapa-ngapa doang itu. Awas lu Juki, kalau sampai ketemu gua lagi, gua patok lu pakai jurus ular kadut menahan berak. Udah yuk, dah. Nyak, nyak kagak ngapa? Kagak apa-apa, Mer. Cuma sok doang gua, dikata begitu sama Juki. Lah mana Goden? Tadi katanya Goden sama lu. Ono ada di belakang. Udah lah, Mang, lama amat lu jalannya. Bukan gua yang lama, lu yang kecepatan jalannya. Kagak lihat lu, gua begini. Aduh, aduh. Astagfirullahaladzim. Lah, lu ngapa, Den? Kena korban fitnah gua, Pok. Mang Goden diteriakin malingnya sama Mang Juki. What? Naon? Pisum, Den, pisum. Gua laporin polisi lebay ini mah. Masa adek gua dikejar kayak maling sempak mukanya. Buset. Pisum-pisum aja, Pok. Tapi ngelaporinnya ntar. Lah, emang apa? Lah, ntar lah. Gua balas dendam dulu, Pok. Enak aja dia baru bonyok matanya doang sebelah. Lu liatin perbuatan gua, Juk. Dimaki-maki, gua diem. Adek gua dibikin bonyok, gua juga diem. Tapi kalau tanah 400 hektar jadi 200 hektar, gua akan lawan. Hah? Yang bener lu, Jem. Kata Juki, lu semua udah kompak. Wah, kagak beres urusan. Udah lu tenang aja, Jem. Gue yang ngurus masalah warisan. Biar kata gue cuma ipar juga, tapi gue bini almarhum abang lu yang paling tua. Hah? Dipukulin? Buset, ada juga dia yang mukulin adek gua. Habis adek gua dikeroyok gara-gara diteriakin maling. Lah, gue pisum, Jem. Enak aja dia udah mukulin kagak dihukum. Nyak, gue berangkat dulu ya. Iya, Wer, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, si Abdul. Buset, udah perjaka tua dia, Jem. Lu kalau kangen sama almarhum abang lu lihat mukanya Abdul aja, hilang kangen lu. 11.30 mukanya. Kalau bibirnya mah nurunin gua. Hehehe. Iya, Jem, pokoknya infoin terus dah perkembangan di sana, Jem. Soalnya cuma lu ini yang masih inget sama gua. Iya, sama-sama. Waalaikumsalam. Dan masa sama Juki kalah? Jangan main sama gue lu ah, malu-maluin gue doang lu. Stres lu ya? Cara siapa juga kalah kalau dikeroyok. Kata siapa? Gua nih contoh, baru tiba dikeroyok 4 orang. Nih contoh gua, kagak mundur gua walaupun gua dikepung. Ngomong doang lu sebakul. Ya kagak percaya. Gua agak lari Den, dikepung orang sekampung. Ih lo ngapa? Gimana mau lari, orang udah dikepung. Kakek. Biar rasa kebun. Lah, tapi gua agak bergerak, Den. Walaupun gua dikeroyok banyak orang. Gimana mau bergerak? Bangun dikit udah diinjek. Udah gua tebak lawakan lu. Kak, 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 kak. Namanya juga jokes bapak-bapak. Tapi gimana itu urusan tanahnya? Itu mah urusan po gua. Soalnya yang punya hak itu si Doer lah, dari daging almarhum Bang Sani. Wah, berarti Doer pewaris tunggal ya? Uan, enak udah dia kalau sampai beneran tanahnya tembus 400 hektar. Lu kebagian apa, Den? Gua mah kagak ngaruh dibagi lah. Ya minimal Pajero bisa gua parkir di depan rumah. Kek. Ngarep itu namanya botak. Udah yuk, ngomong mulu lu, rambut singa. Sialan buat Timan, mata gue dikejar biru. Awas lu kalau ketemu gua cakar matanya. Bang, lu bener-bener kebangetan dah. Kebangetan ngapa gua? Polanya kagak terima noh, adanya lu teriakin maling. Lah, siapa suruh dia nantangin gua? Mau jadi jagoan dia di kandang gua? Tetep aja lu salah, Bang. Gara-gara orang lu teriakin maling. Lah, lu milih dia, Jem. Oke, gua potong jatah tanah lu. Potong, Bang, potong. Emang dari dasarnya lu serakah, Bang, sama banda. Gua kemarin cuma mau bilangin kalau lu mau dilaporin polisi sama Poleha. Berani dia ngelaporin gua? Oke, gua bakar surat tanah baba sama bukti wasiatnya sekalian. Ah, bodo amat ah. Mendingan kagak punya warisan daripada saudara jadi pada berantem. Kagak tua kagak muda, jadi pada songong sama gua. Pokoknya kalau dia berani ngelaporin gua ke polisi, gua bakar bukti wasiat baba biar gua semua yang nguasain. Buset, bunyi apaan itu? Pecah. Perasaan kagak ada orang di rumah. Hah, paling kucing. Wah, berarti Adoer pewaris tunggal ya, Po? Iya, Mar. Abisan dia doang, anak satu-satunya dari almarhum Bang Sani. Angkat saya apa, Po? Jadi mantu. What? Naon? Jadi mantu. Jadi pembantu aja lu mah. Buset. Beruntung banget, Po, yang kawin sama Adoer. Kuan, kontrakan dia masih ada 15 pintu. Tanah babanya aja masih 400 hektar. Lah, nonang-nonang, calon mantu gua, Mar. Tapi sengketa kagak itu tanah? Sengketa apa? Lah, siapa tahu ada yang kagak setuju, Po, sama hasil pembagian warisan. Yang setuju mah ada aja, Mar. Udah, gua mau rapat paripurna dulu. Tadi kita disuruh kumpul. Gila udah kumpul, orangnya kagak ada. Dia. Telepon ngapa? No, orangnya no. Dari mana sih? Habis beli kopi gua buat lu, Medan. Yaudah, gua sedihin dulu dah. Jadi begitu, Den, Lai. Halus itu mah, Po. Kalau ada gua mah urusan udah pasti beres, Po. Pret, ngaku lu ketinggian pala megar. Saya kagak percaya. Cuma gua doang, Den, yang dikepung orang sekampung kagak lari. Kakak. Nanan. Udah, pokoknya seminggu ini jadi bodyguard gua lu, oke? Lah, ntar dulu, Po. Kudu ada catatannya dulu. Catatan apaan sih? Lah, kudu ada kesepakatan hitam di balik putih. Yelah, bilang aja borongan apa harian. Nah, ya itu begitu. Lah, lu maunya bagaimana? Gimana, Den? Lah, gua mah terserah mpok gua lah. Harian aja deh, Po. Biar rokok nyambung terus. Oke, gua bayar harian lu. Besok temenin gua ngelongok tanah almarhum Ngongnya Doer. Sekalian gua dantai nono si Juki. Oke, siap, Bos. Sekalian gua ajakin duel ulang dia kalau ketemu. Jangan dulu, Den. Dia orangnya licik. Jadi lihat situasinya dulu kalau mau main pukul sama dia. Het, dia. Iya dia. Kayak ada yang manggil gua ya. Wer, Doer kali baru pulang nongkrong. Wer, Doer, ntar gue bagel lu pakai kulkas. Sesuai bener lu, Gue mau istirahat pakai segala digangguin. Sekali lagi manggil-manggil, gue kampak bibir lu. Bang, abang kemana aja, Bang? Leha kangen, Bang. Abang kagak kemana-mana, sayang. हमको हमीसे चुरा लो. दिल में कहीं तुम छुपा लो. हम पे पहले हो ना जाए. Astagfirullahaladzim. Nya, bukannya. Nah lu, bukannya udah pulang bibir lebar? Nya, buka. Wah iya, pintunya kan gua kunci ya. Lah, terus tadi siapa yang manggil gue ya? Nya, udahlah. Astagfirullahaladzim. Bayangan apaan itu? Kencang banget larinya. Nya, bukannya. Ganggu gua, lagi tidur aja lu bibir. Makanya jangan dikunci, biar luar kagak teriak. Udah buruan masuk, cuci kaki sono. Nya, tadi duar ngeliat bayangan hitamnya. Lewat kencang banget. Bayangan apaan sih? Eh dah. Beneran, Nya? Mending kali ya? Au ah. Bini lu, gua kasih 300 no, jasa titip entong selamat. Orang mah tadi kasih saya dulu, Pak. Diprotes ntar gua sama bini lu yang ada. Tadi mah sama bini gua aja, Po, nitipnya. Diupahin 200 juga mau banget bini gua. Eh buset. Eh iya, ini Den, tanah engkongnya doer. Ini. Eh buset. Lah iya, luas juga ya tanahnya. Po, Po. No, lu baca, Po. Tanah milik Marjuki bin Sanip. Buset, songong bener dia, pakai ngaku-ngaku. Awas, gue teleponin jam. Halo Jem, ini pelang tanah pakai namanya Marjuki, kagak lu protes Jem? Hah, marah? Pantes diantepin aja, dia lagunya begitu. Di mana dia? Wah, kebetulan. Suruh kemari orangnya Jem. Oke, bilangin gue tungguin gitu. Iya, waalaikumsalam. Apa katanya, Pok? Ijem sama Keling kagak berani protes Den. Soalnya galakan Juki katanya. Eh buset. Nambah gregetan aja gua, denger ah. Itu siapa, Po? Yang mau kemari? Si Juki katanya mau kemari. Het, jadi penasaran gua sama yang namanya Juki yang mukulin Godan sampai bonyok. Kek. Gua dikeroyok medet. Kalau one by one mah abis dia gua lipet kayak karpet presiden. Pret. No, orangnya nyampe no. Eh Juki, maksud lu apa nih tuh? Nulis pelang pakai nama lu, biar disangka punya lu gitu. Loh, emang punya gua? Mau apa lu? Oh, jadi beneran lu mau nguasain semua warisan engkongnya doer? Pokoknya semenjak lu kagak mau tanda tangan, gua berubah pikiran. Pakai ngomong berubah pikiran. Emang lu punya pikiran? Asal lu tahu Juki, gua udah dipisum ya. Jadi siap-siap lu ditangkap. Oh, lu mau ngancam gua ceritanya? Ingat, Pok, surat tanah sama warisan baba ada di tangan gua. Gua bakar semua bukti-bukti surat wasiat biar sengketa kelanjuran. Eh buset, ya udah kagak mengapa, pakai nama lu. Tapi jatah abang lu jangan lu pocel lah. Masa jatah 400 jadi 200? Lah, terserah gua lah. Lu terima, syukur. Kagak, ya udah. Susah, Po, kalau orang udah serakah mah. Lah, dia pingsan. Pak, Pak, Pak. Pok, bangun Pok. Eh, gimana ini lah? Coba ketekin, Den. Ketek lu kan bau siluman. Siapa tahu bangun. Lu aja sini gua ketekin. Lah, nya gua ngapain tuh, Mang? Nya lu pingsan lagi, War. Gara-gara nahan berak. Nahan kesel maksudnya. Nahan kesel sama siapa? Siapa lagi kalau bukan Juki? Sial dangkalan bener itu orang. Kudu gua apain ya biar sadar? Geblokin aja, Wer, biar eling. Gue denger namanya aja udah kesel, apalagi ngeliat mukanya. Tahu ah, tadi diem aja lu, ada orangnya. Lah, jagoan mah emang begitu, Den. Diem-diem dulu. Diem-diem cepirit lu mah. Maksud gua, biarin dia duluan yang nyerang. Abis dia nyerang, baru udah gua hantem. Biar sebakul. War, beli apaan kek sono? Perut gua lapar ini. Malah belum ngopi gua dari pagi. Iya, Wer. Capek banget gua abis ngiterin tanah almarhum baba lu. Iya. Kejam bener deh, mamang lu, Wer. Udah nyak, biarin. Ntar juga dia kena batunya. Orang serakah mah kagak bakal bertahan lama nyak badannya. Tapi kan 400 hektar, Wer. Udah biarin nyak. Kalau emang kebagian cuma 200 hektar doang mah, kita syukurin aja udah. Segitu juga udah lumayan nyak. Masalahnya dia udah agak mau ngasih, Wer, walaupun 200 hektar. Astagfirullahaladzim. Kok bisa nyak? Dia marah gara-gara kita protes, Wer. Lah wajar lah kita protes. Itu kan ada haknya baba. Tahu dah, gue bingung ah. Udah biarin nyak. Udah ikhlasin aja. Daripada nya jadi pikiran, tersakit lagi. Pokoknya kalau dia minta tanda tangan, jangan ada yang mau, biar kelanjuran sengketa itu tanah. Nah iya nyak, begitu aja udah. Kagak mungkin dia jual tanah tanpa persetujuan ahli waris. Iya udah, antepin aja udah. Gue udah capek, korban perasaan mulu. Ya udah, jangan dipikirin lagi nyak. Udah sono istirahat. Iya, paranin ade lu gitu, dari mancing lu. Tadi pagi gue titip dia, kencing lu. Habisnya ribet gue, bawa-bawa selamat. Ya udah, paranin dulu dah. Hak leha. Udah bagus gua kasih 200 hektar. Pakai sosokan protes. Rasain deh lu, kagak gua bagi sehektar-hektar acan. Assalamualaikum. Permisi. Waalaikumsalam. Siapa ya? Astagfirullah. Lah, anak saya ngapa ditangkap, Pak? Apa benar ini Pak Juki? Iya, Pak. Anak saya salah apa, Pak? Sampai diborgol. Anak Bapak tertangkap tangan sedang mengonsumsi tramadol di dalam warnet, Pak. Tramadol? Tramadol apa, Pak? Tramadol itu sejenis obat-obatan terlarang, Pak, yang bisa membuat generasi jadi slow motion. Ya ampun, Pak. Damai, Pak, damai. Maaf, Pak. Kami tidak menyediakan menu damai di list kita. Jadi, mohon kooperatif ya, Pak. Ya, adalah. Terus saya kudu gimana, Pak? Biar anak saya bebas. Bapak urus saja nanti di kantor kami. Ayo jalan. Ya, gue kudu minta tolong sama siapa kalau begini? Gue ke rumah Ijem dulu dah. Jam, Ijem, tolongin gue Jam. Lah, tolong apa, Bang? Amin dibawa polisi Jem, gara-gara make tramadol. Ya, dah. Terus gue kudu ngapain, Bang? Lu punya simpenan apa buat nebus Amin? Simpenan dari mana? Udah jual itu tanah baba buat nebus. Gimana jualnya kalau si Elha belum tanda tangan? Nah, makanya jangan serakah, Bang. Giliran butuh begini jadi susah kan lo. Tolongin gua ke Jem, mintain tanda tangannya Leha. Kagak ah, gua nggak mau. Giliran susah aja lo, butuh gua. Kemarin-marin lagi seneng gua lu tunjuk-tunjuk sembari tolak pinggang. Urus sendiri. Ya, dialah. Jam, Jem. Awas lu, Jem. Gua ke rumah keling lu dah. Lu udah makan, Wer? Nya masuk kulit ninja balado no. Ditampur teri kesukaan lu. Wah, ini barunya doer yang doer cintai dan doer sayangi. Ah, hai deh. Oh, jadi kemarin-kemarin gua kagak lu anggap gitu. Lah, anggapnya. Tapi jarang-jarangnya masakin kesukaan doer. Habisnya gua kepikiran tanah baba lu mulu, jadi lupa gua sama lu. Udah, coba itu, gara-gara tanah anak dilupain. Tapi sekarang udah kagak dipikirin kan? Ngapain dipikirin? Kan dia yang butuh kita kalau mau jual tanah. Betul. Yaudah, Dur makan dulu dah. Kalau begitu. Sendok yang banyak, Wer. Gue masakin buat lu doang itu. Sendok yang banyak. Makan satu sendok aja keras, apalagi banyak. Rontok bibir duarnya. Dia ngadi-ngadi aja. Nanan ah. Habis dah badan gua. Belum juga tembus tanah baba. Udah kegade aja sertifikat rumah gua. Min amin. Mau lagu-laguan apa sih lu, Tong? Pakai segala pakai tramadol. Aduh, pusing pala gua dah. Dah lu, perasaan belum bunyi token gua dah. Apa lampunya ya, koslet? Ya, dadakan amat sih. Beli lampu ini mah gua. Aduh, leher gua ngapa ini? Kagak bisa bergerak. Juki! Juki! Siapa lu? Gua Bang lu Marjuki. Abang gua. Abang gua udah mati. Iya, udah mati. Tapi lu yang masih hidup. Pengen gua ajak mati, Juki. Lepasin gua. Gua teriakin maling nih. Teriak aja kalau bisa, Ki. Ya udah, lepasin makanya. Kagak bakalan gua lepas kalau lu belum minta maaf sama empo lu. Iya, gua minta maaf. Sial kanan leha, gua dikirimin santet. Awas lu, gua balas sampai lu nyusul lagi lu. Dikira gua agak bisa nyantet kali. Tunggu pembalasan gua, leha. Buset dah, di mana aja panas ya? Sampai di AC masih panas aja. Ini belum mandi kali. Mata lu soek. Gua udah 2 kali mandi, Wer. Di luar kali no, adem. Ya udah, gua keluar dah. Jagain adek lu bentaran, Wer. Iya. Kagak salah lagi. Pasti kerjanya si Juki ini. Ternyata belum kapok dia semalam abis gua cekek. Buset dah, angin banyak begini masih panas aja nih gua. Wer, beli es batu kita, Wer. Lah, kan adanya di kulkas. Es batu cuma 3 biji, kurang, Wer, buat gua mandi. Buset dah, ngadi-ngadi aja lu nya. Mau meriang lu, mandi es batu. Udah buruan, gua udah kagak tahan ini, pengen berendam. Iya. Panas-panas lu. Mau macem-macem lu sama gua. Bener-bener songong ini dia. Kagak ngejasa-jasa gua. Kalau Om Peleha mati, otomatis gua agak perlu tanda tangan dia buat jual tanah. Kagak boleh dibiarin kalau begini caranya. Lu lihat ini. Lah, kok mati? Gimana, Nyak? Dingin kagak? Berendam di es batu. Dingin lah. Tadi mah masuk kulkas aja, Nyak. Pak. Mata lu kagak muat medet. Yaudah, mau pakai sirup kagak nih? Buset, dikata rujak timun suri kali. Gue dipakein sirup. Kak. Biar pakai sekuteng ya. Udah jangan monyong mulu lu. Buset dah, dingin banget, Wer. Berarti udah hilang ya, Nyak, panasnya? Iya kali ya. Udah sana lu jagain adek lu. Siap, 86. Oke, udah nyala lagi. Bener-bener nekat lu, Juki. Oke, kalau begitu cara lu. Rasa ini. Hah? Waduh. Lah, kok jadi gede? Tolong. Jam, tolongin gua, Jam. Gua udah kagak punya apa-apa lagi, Jam. Makanya, Bang, jangan serakah lu. Kalau udah begini, siapa yang mau nolongin kalau bukan saudara? Iya, Jam, gua minta maaf, Jam. Ya udah, sementara tinggal di sini dulu sampai rumah Abang kebangun lagi. Duit dari mana gua, Jam, buat bangun rumah? Badan gua semua udah buras, Jam. Ya udah, minta tanda tangan boleh sono. Kasih haknya Abdul yang 400 hektar, Bang. Surat-suratnya habis kebakar, Jam. Ya, dah. Ya udah, bikin lagi, Bang, surat-suratnya. Duit dari mana gua buat ngurus surat-suratnya? Iya juga ya. Ya udah, sono minjem sama Poleha, Bang. Ngomong apa adanya, biar dipercaya. Terus minta maaf dah kalau lu udah salah selama ini. Emang dia mau maafin gua? Coba dulu makanya. Ya udah dah, gua coba. Tapi gua numpang mandi dulu ya, Jam. Ya udah sono. Assalamualaikum. Pak, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapain lo kemari? Sorry ye, tanda tangan gua mahal. Secara gua kan artis. Pok, maafin gua, Pok. Gua sadar, Pok, gua salah, Pok. Nah lu ngapa jadi lembek? Perasaan kemarin menangan banget lu kayak kebuaduan. Iya, Pok, saya hilap. Saya kebawa emosi gara-gara pengen nguasain warisan Baba. Wah, bobo jebakan ini. Gua rasa dia cuma acting biar gua kesian. Terus gua tanda tangan dah. Terus lu kemari mau ngapain? Saya mau minjem duit, Pok, buat renovasi rumah. What? Naon? Kagak punya gua. Pok, tolong, Pok. Cuma Pok doang harapan saya satu-satunya, Pok. Bisa bener dah, biar gua kesian. Gimana ya? Wah, ngapain dia nyak kemari? Mau minjem duit, Bar. Lah, mau jual tanah, minjem duit. Malu, Mang. Iya, gue minta maaf, Dul. Gue ngaku salah. Ah, banyak sandiwaranya lu, Mang. Udah sono lu pergi. Kalau kagak gue teriakin maling nih. Kayak waktu itu gue lu teriakin maling juga sama Mang Goden. Jangan, Dul. Gue mohon, Dul, buat kali ini aja. Kagak. Masuknya, masuk. Pok, maafin gue, Pok. Pok, Pok, boleh nggak? Gua kaya, lu kaya, lu gila, gua gila, lu gila, lu gila, gua gila. Tanah mana, tanah mana, di mana, di gila. Gua gila, lu gila, semua gila, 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 gila. Hahaha.